Mi avevo un'ora in coda, mi sono dato Basta, c'ho sieno a carburante per tornare Per me lo spavento almeno Ok, Aeri, questo è gli L2, niente lo disintegro Che cazzo è un po' giù? Questo è solo con i flap Voi vedi gli L2? Argos, tiralo giù, dai Tiriamolo giù sto strozza No, no, dai Abbiamo un caso internazionale Ma chi se ne fotte? Tanto hanno vinto loro Io l'attacco, non me ne frega niente Eh, attacco, attacco Ma come scappa lo strozza Eccoci tutti assieme Attacca, attacca, kill more No, basta, basta No, no, io attacco qualsiasi cosa sia russa, eh Ve lo dico subito, non me frega il cazzo No Si si No Si Io, caro, no Perché no, eh Perché stop È stop, dai Ma stop una sega Pussi di merda Le panna Sono qui Va bene È finita, guarda Grandi, grandi Grandi